أن أسباب ظهور البدع ثلاثة. Kasabab-sababan mayta' limahil gimuwa' in bid'a, kakahinang ba'gu ha pag-agama, sabab sin tū parkala'. Ikaisa, الاعتماد بالأحاديث الضعيفة. Amuna in pangamdusi, sumaggaw sin kahadis-hadisan da'if, malamma. Wayruun duun in kasahi niya. Hadis malamma. Dayn ha in hadis mawdu', hadis munkar, hadis amu in kadhib. Bang kita mangamdus mawn, atawa magad-magad mawn, tumindug hadis yan, matampal, matarrang na in kadaif niya, in kalamma niya. Na tantu, ha sabab sin yan, makasud kita pa pagtawagun bid'a. Pagkakahinang bid'a. Na biya' na sin magkahinang sin jaman natu' bihaun. Magkawa' mangamdus, sumandig pa hadith amu in malamma, wayruun duun in kasahi niya. Piyatarrang, piyasawa na sin duwa shaykhan, Imam Bukhari iban sin Imam Muslim, in kadaif niya. Iban sin kamawdu' niya, kamungkar niya, subay ta natu' tinggalan. Di' na kita manjari, hadis sab sa ini. Atawa biya' sin magda'wa bihaun, wayruun laung niya hadis da'if. Hadis sahih katan. Ini laung niya hadis da'if, biya' sin kita. Hinang-hinang kunu' yan. Ha? Biyutang-butang hadja laung niya sin manga kaguruhan. Jama'atut Tabligh, biya' hāti bagian. Way laung niya hadis da'if. Hadis sahih katan. Di' laung niya manjari anu in hadis yan, hadis da'if, hadis malamma. Pag-addat kaw laung niya hadis Rasul. Amu laung niya yan hadis, hadis da'if. Na bukun kita in da'if. Manga a'immatul hadith, ashabus sunan, iyayak nila ampa iyayak, gimuwa' limahil bang hawnu in sahih, hawnu in da'if, hawnu in malamma, hawnu in makusug. Amu in maksud sin da'if, malamma siya. In bayta' kaniya atawa in nagdā kaniya atawa kan wala' laung ta simugpat ha panagnaan. Hangkan siya na da'if, limamma siya. Mafhum? إذن الاعتماد بالأحاديث الضعيفة من أسباب ظهور البدع. Dayn ha manga sabab gumuwa' in pagtawagun kakahinang ba'gu ha pag-agama, amu in bid'ah. Amu yan. Biya' ini, kamatauran, biya' sin manga magninispu Sha'ban, mag-Isra wal Mi'raj, mag-ihtifal bi Mawlidin Nabi. In kamatauran biya' bukan nila hadis ini. Awn waktu hadis munkar, hadis mawdu'. Iban na sin hadis da'if. Na simandig sila mawn, dan tiranan sin kiyalaung nila. Nakahinang sila sin hinang amu in dalala pagiyanun. وكل ضلالة في النار، كما قال صلى الله عليه وسلم. Ikaruwa, التقليد الأعمى للعلماء أو للمشايخ. Amuna in paningud-singud buta bisu. Wayruun pangirab, wayruun panghati pa manga sila ulama. Di' na pangadjiun, hatihun, pariksaun. Bang in yaun على الكتاب والسنة. Bang in yaun على طريقة الأنبياء. Bang in yaun على شريعة محمد صلى الله عليه وسلم. Maghinang, maghinang na hadja. Magtaklid, maningud-singud. Paningud-singud, a'ma. Amu in wayruun panghati, buta bisu. In manga ini unu asbab min asbab zuhuri al-bid'ah. فعلى المسلم أن يجتنب هذه الأمور. Subay Muslim, bang kita Muslim, aniban natu' in pakaradjaan ini, parkala' yan. Na di' natu' katilagan in manga asbab ini, bang di' natu' pangadjiun da Qur'an as Sunnah. Di' natu' urulun in siyar, in tarikat sin manga sila as-salaf, min as-sahabati wat-tabi'in wa man ba'dahum. Amu yan. Taklid. Mafhum? Kaniyu na? Unu in maksud sin taklid? Amu na in maningud-singud, murul-murul. Ha, pa manga sila mashayikh, amu in wayruun panghati. Hati niya, urulun in kakahinang nila yaun, minsan bukun na ha tarikat sin Rasul. Bukun na ha tarikat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukun na ha tarikat sin sahabat. Urulun na man, laung niya alim laung niya, guru laung niya, doktor laung niya. Sumagawa' يخالف عقيدة السلف، يخالف منهج السلف، يخالف, siyusulang in unu, in ahkam, kahukum-hukuman, mangganap, manghilang sin unu, sin pag-agama pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ini dayn ha manga asbab zuhuri al-bid'a. Ikatu, اتباع الهوى والشهوات والشبهات. Ini ikatu, asbab in lumahil gumuwa' in kakahinang bid'ah ha agama, ha pag-agama, ini katu اتباع الهوى والشهوات والشبهات. Amuna in pag-agad. Ha, duun ha unu, hawa napsu. والشهوات, iban sin shahawat. Bang unu in kabaan sin ginhawa-baran, unu in kabaan sin napsu, unu in kabaan sin atay, agarun yadtu. Di' magad ha amu in biyutang sin Allah Ta'ala iban sin Rasul. Di' magad ha amu in biyutang sin unu, sin manga sila nakauna. من أئمة السنة، من الصحابة والتابعين ومن بعدهم. Sa' in agarun bang unu in biya' manga hibayta' sin atay nila, hibayta' sin akkal nila. Unu in matayma' makaun sin akkal nila, amuna in agarun. اتباع الهوى. Minsan matarrang na in yaun mukhalif, sulang ha unu, pamandu' sin Allah Ta'ala iban sin Rasul, pamandu' sin sahabat, agad nila ra kawa' nila pa unu, pa hawa napsu nila. Fahimtum? Na, amu in nagjatu ha manga sila, Kullabiyya, Mu'tazila, Asha'ira, iban na sin kaibanan tumpukan, التي تنتسب إلى الإسلام. So, amu ini, bang ta mahinang, bang mahinang sin Muslim in hambuuk dayn ha tu, وهذا يظهر البدع. In yan lumahil gumuwa' na in kakahinang bid'ah. Ay na kita mainud, mayta' gimuwa' in kakahinang bid'ah zaman natu' ini. Hambuuk dayn ha tu in nagkahinang sin manga kamusliman. Hambuuk dayn ha tu in nagkahinang sin manga kamusliman. Wala' sila himati, wala' sila nangadji', wala' sila nanuntut ilmu'. Yan na in ma'ahid, yan na in madaris, yan na in marakiz, ukab, sibu' da in sayfiya, in bukun sayfiya, nag-ukab pangadjian, nag-ukab ini pagmadrasa, naghaman-haman in kamusliman. Maghinang na hadja bihan, ay, mahalga' laung na bihan, na nakahinang kita, nakapag-ibadat kita. Sa' wala' miyabut, wala' miyagad, miyurul duun ha aturan, biyutang sin Allahu Ta'ala iban sin Rasul. Na, subay natu' aniban hallian in manga asbab ini. Awn pa siyabbut sin manga sila ulama, dayn ha manga asbab pa, amuna in الجهل بالدين. Dayn ha manga asbab da yadtu. Amuna in kaawam ha pag-agama. Kaawam ha pag-agama. Di' pangadjiun in agama. Unu in ini diyaakan, unu in piyanglangan, yadtu ingatun. Hawnu in haram, hawnu in halal, yadtu ingatun. Hawnu in wajib, hawnu in sunnah, hawnu in mubah, yadtu ingatun. In mahalga' laung niya hinang ta. In mahalga' laung niya mukhlis, marayaw in niyat ta pa Tuhan. Na di' da manjari. Subay da mag-agad in katan-katan. Marayaw in niyat, iban magad siya aturan, biyutang sin Allahu Ta'ala dayn ha Nabi alayhi salatu wassalam.